dengan nang maha sampurna, maka wanilah melawan, wanilah melanggar, kada wani. Kita ini berhadapan lawan binatang buas saja tah. Nang kadada rasa kasihan, nang singa nang sedang marah, harimau nang sedang lapar. Kan berhadapan kaitu tahu bahwa inya lebih kuat daripada kita. Dan kita ini lemah, kada sanggup melawan inya, itu pasti otomatis sudah timbul rasa takutan. Kan kaya itulah lawan Allah seharusnya lebih lagi, karena apa artinya kita dibanding dengan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kesimpulannya tadi, apabila kita bertambah ilmu nang bujur ini, maka musti bertambah takutan kita lawan Allah. Dan carilah ini. Karena kita kada pernah kawa selamat di akhirat kaina. Kada pernah kita kawa selamat daripada siksaan Allah kecuali dengan modal dasarnya dahulu takutan lawan Allah. Karena dengan takutan lawan Allah inilah orang akan taat kepada Allah. Dengan modal takutan kepada Allah, orang akan taat kepada Allah. Nang bujur-bujur taat karena Allah. Inya amunnya kada takutan lawan Allah, biar taat jua tah, itu kada karena Allah. Taatnya karena manusia banar aja. Kada ikhlas. Misalnya bilanya ada urang taat inya, bilanya kadada, kada taat. Nah, itu kada bujur ngarannya. Bilanya nang kaitu kada pernah kawa selamat. Jadi urang nang selamat itu adalah urang nang taat kepada Allah bujur-bujur. Adakah manusia, kadadakah manusia, nang ngarannya takutannya lawan Allah. Makanya tarus-menerus taat kepada Allah. Inilah nang akan selamat. Inilah nang disebut dengan orang-orang nang bertakwa. Jadi nomor satu, ilmu nang paling penting dicari adalah ilmu nang maulah kita takutan lawan Allah. Dan inilah nang disebut ilmu nang bermanfaat. Dan inilah nang perlu bujur-bujur serius kita tuntut. Dan insya Allah inilah ilmu nang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah ilmu nang ditarima oleh sahabat-sahabat daripada Rasulullah. Dan kemudian sahabat-sahabat mengajarkan kepada murid-murid mereka nang disebut tabi'in, kemudian bersambung kepada tabi'it tabi'in, dan insya Allah ini akan terus ada sampai hari kiamat. Nah, cumanya kadang-kadang karena bercampur-campur di tengah-tengah ilmu-ilmu nang lain. Nah, kadang-kadang ilmu ini kada kelihatan lagi amun kada jeli, amun kada kita hati-hati mencarinya. Nah, tetapi bagi orang nang merasaakan, sesudah aku mengaji ini, sesudah aku duduk mendangarakan ilmu ini, sesudah aku menuntut, terasa kan bertambah-tambah takutan, nah berarti iya, teruskan itu. Itulah ilmu nang dicari. Nah, tetapi kebalikannya, aku sudah belajar sekian banyak ilmu, aku menuntut ke mana-mana, tetapi ternyata takutan kada bertambah, oh berarti kita belum lagi menemuakan ilmu ini. Urang banyak banar baisian ilmu, saraba tahu macam-macam, tapi kada takutan lawan Allah. Buktinya kada takutan, masih malanggar aja lagi larangan-larangan Allah. Masih katuju aja lagi maksiat, masih katuju aja lagi manggawi nang haram-haram. Masih belum kawa lagi taat, tunduk, maasi lawan Allah. Wala yusamma sahibuhu aliman. Tiadalah dinamakan pemilik ilmu itu nang banyak sekalipun tadi, tapi kada takutan lawan Allah, tiadalah dia dinamakan sebagai orang alim. Alal haqiqati, atas sebenar-benar alim. Nah, nang mulia di sisi Allah tah, urang alim nang sebenar-benar alim, tapi nya ini kaina Allah nang menantuakan nih, bukan sakadar kita mangira-ngira, bukan kita mangira diri kita, bahkan bukan parkiraan masyarakat umum. Nah, kalau manusia ini boleh jadilah sidin, apa, mereka menganggap si anu itu alim. Nah, bahkan orang memanggil beliau sebagai orang alim dan seterusnya. Nang iyanya banar kita itu disebut alim di sisi Allah. Yud'a aliman fi malakutis sama. Nah, itu nang dicari tah. Amunnya sudah di langit dikenal sebagai orang alim, nah iya am itu nang alim di sisi Allah. An caranya tadi kaya apa supaya kita mendapatkan itu? Iya tadi cari ilmu nang maulah kita takutan bujur lawan Allah. An walau seandainya tuh orang mengaji ka situ kamari inya, lalu semakin mengaji semakin takutan lawan Allah, makin mengaji makin takutan, itulah nang disebut alim di sisi Allah. An walau di tengah-tengah masyarakat inya kada dikenal sebagai orang alim, paling-paling sebagai muta'alim bener aja, panuntut ilmu, orangnya rajin mengaji. An tetapi inya kada bisa mengkhutbah, kada bisa ceramah, kada bisa pengajian. An cukup diamalakannya gasan dirinya, cukup dibimbingnya keluarganya. An tetapi bujur-bujur inya takutan lawan Allah, iya am tu alim. An berbeda tadi lawan kita, walau kita maajar di pesantren, maajar di majelis taklim, mengkhutbah, ceramah ka situ kamari. An tetapi kita sendiri kada takutan lawan Allah, kita itu ngarannya alim di tengah-tengah manusia bener aja, tetapi kada alim di sisi Allah. Wala yusamma sahibu aliman alal haqiqati. Atas nang sebenar-benar alim kada, naudzubillah. An mudah-mudahan kita dipelihara Allah daripada ilmu nang kada bermanfaat. An mudah-mudahan kita diberi Allah ilmu nang ini nah, nang menambah-nambah takutan kita lawan Allah. Nah, iya nang kita bicaraakan ya hari apa kemarin ya kalo lah. Nah, nang ilmu nang semakin maulah kita tunduk, semakin kita tawadu, semakin merendahkan diri kepada Allah. Bukan ilmu nang maulah kita sombong, maulah kita rasa makin hebat, maulah kita makin keras kapala, maanggap kita paling bujur, orang lain pada kita salah. Kada kaya itu ilmu nang bermanfaat. Wa yalzamu, dan lazim, pasti, min musahabatil khasyah, daripada menyertai takut, lahu, bagi orang itu, orang sudah ada beisian ilmu nang bermanfaat, maka nang pertama terasa di dalam hatinya adalah takut. Nah, setiap takut, nah ini pulang kelanjutannya tuh, lalu berbuah takut itu tadi bukan sekadar, "Oh, aku takut lawan Allah," selesai, kada. Tanda bujur takutnya kepada Allah itu ada, pertama, al-wuqufu ala hududillah. Dia akan berhenti di atas batasan-batasan Allah. Jadi ada batasan-batasan, yaitu ini boleh, tapi ka sini kada boleh. Nah, kaya itu, itu batasan-batasannya tah. Artinya apa? Larangan-larangan Allah. Inya akan berhenti, inya kada wani manggawi larangan-larangan Allah. Itu secara umum tanda orang takutan. Bilanya masih wani aja lagi, minimal kaya itu tuh lah. Bila kita nih, aku ja sudah takutan jua, tapi masih tagawi aja lagi. Minimal kita bisa melihat bahwa takutan kita itu masih kurang. Kaya itu aja tuh, takutan kita masih kurang, karena takutan nang bujur itu akan jadi rem, akan jadi pengendali. Jadi amunnya sudah direm, dasar remnya bujur-bujur, napa ngarannya, remnya kuat, itu kada kawa lagi, biar kaya apa aja manggas kada bejalan lagi. Kan artinya nafsu handak, tapi karena remnya kuat, kada tagawi. Apabila masih kalah lagi, nah berarti masih belum kuat lagi remnya. Artinya ilmunya kita masih tambahi lagi, parlu ilmu nang bermanfaat ini tambahi. Kan walaupun kada manafikan bahwa nang ngaran manusia itu tampat salah dan khilaf, itulah kullu bani Adam khata'un. An bahwa bisa aja orang nang beilmu satu saat tergelincir. Tetapi beda. Tergelincirnya orang nang berilmu itu akan segera sadar, menyesal, segera bertobat, segera kembali. Nah, dan inya akan, apa ngarannya, mengintrospeksi, kanapa maka aku sampai tergelincir? Oh, gara-garanya ini aku takawan lawan ini, maka aku kada handak lagi bakawan lawan itu. Itu mesti kaya itu tah. Adapun nang tarus manarus imbah sudah tergelincir sakali, lalu kada babulik, bahkan disalajurakan dua kali, lalu masuk kepada tiga kali dan seterusnya, itulah tadi nang berarti belum ada takut lagi di dalam hati. Nah, adapun Urang nang bujur-bujur takut itu nang pertamanya dijaga dulu, berusaha menjaga. Dan walaupun tadi lah nang wa kana amrullahi qadaran maqdura, bisa aja tergelincir tadi tu, kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun, al insan mahallul khata' wan nisyan. Nah, tetapi tanda urang bujur takutan itu pasti timbul sesal nang luar biasa. Nah, lalu imbah itu dia berusaha bertobat sebenar-benarnya, dijaga bujur-bujur supaya jangan kembali. Itu nang penting. Jadi nang pertama, tanda urang takut lawan Allah itu adalah al-wuqufu ala hududillah. Berhenti dia di atas batasan-batasan Allah. Bilanya sudah kada boleh, ditahan. Mata ini kada boleh diliati, tahan mata. Muntung ini kada boleh diucapkan, tahan muntung. Parut ini kada boleh dimakan, kada boleh dimasukakan ka dalam parut seperti haram dan syubhat, ditahan, kada dimakan. Nah, apalagi kamaluan kaya itu jua, ini kada boleh, maka ditahan. Nah, kaya itulah nang lain-lain seluruh tubuh. Kemudian nang kadua, wa mulazamatu ta'atihi. Wa mulazamah. Nah, jadi di sini kata-katanya bukan hanya taat, tetapi mulazamatu ta'atih. Mulazamah itu mengekalkan, rutin, kada nang sakali-sakali aja tah. Nang ngaran parintah Allah itu dilaksanaakan secara rutin, kada nang wayah rajin ayo, wayah kulir kada, kada kaya itu. Kadada istilah rajin digawi kulir kada tu, kadada, dipaksa, wayah rajin alhamdulillah, wayah kulir dipaksa. Ngarannya mulazamah. Dan mulazamah taat inilah kena nang akan semakin mendekatkan, mendekatkan kita kepada Allah. Dengan kita rajin istiqomah di dalam taat, akan semakin dekat kepada Allah. Nah, bila inya sudah dekat, maka akan timbul satu akhlak lagi nang luar biasa, ngarannya cinta. Bilanya orang tu lah sudah rajin mendekatkan diri kepada Allah, lalu ada merasa jinak hati lawan Allah, al-unsu billah, itulah nang akan berbuah napa ngarannya? Mahabbah, cinta kepada Allah. Jadi di sini bedanya, bedanya kita takut kita lawan binatang buas tadi tah, dengan takut kita lawan Allah. Kalau takut kita dengan Allah, itu takut nang akan berbuah cinta. Jadi Allah itu dari satu sisi ditakuti, tetapi dari satu sisi dicintai. Nah, itu kehebatannya. Kaya apa prosesnya, kaya apa kisahnya. Jadi asal usulnya ilmu nang bermanfaat. Satu dahulu. Ketika sudah ilmu nang bermanfaat, maka buahnya khasyah, takut. Dan ketika sudah takut, maka seterusnya taat. Nah, ketika sudah taat, mulazamahnya, maka buahnya adalah cinta. Nah, bilanya sudah sampai kepada cinta, selesai. Ya, itu aja tuh, kada usah kita bebanyak-banyak lagi. Dengan cinta inilah segala-galanya selesai, karena memang tujuannya adalah supaya kita cinta kepada Allah. Nah, bilanya sudah cinta, ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu, maka dia akan rindu, akan cinta berjumpa dengan Allah, Allah pun cinta jua berjumpa dengan dia. Itu karingkasan pembicaraannya tuh kaya itu. Nah, walaupun mungkin prosesnya panjang. Wal wusuqu bihi. Wusuq itu percaya hati kita dengan Allah, tawakal kita kuat dengan Allah, dan kita memegang janji-janji Allah. Kita kada ragu-ragu lagi dengan apapun nang disampaikan oleh Allah. Kuat hati, wusuq. Itu artinya apa tadi? Percaya dengan Allah. Nah, jaka masalah rajaki, kada ragu-ragu lagi, sudah yakin Allah Ta'ala menjamin. Nah, kaya itu jua ketika kita beribadah, nah, ketika kita sabar, ketika kita macam-macam, kita, nah, kanapa maka tahan, kanapa maka, karena Allah sudah berjanji. Aku yakin, aku percaya dengan janji Allah, Allah kada mungkin menyalahi janji. Nah, itu tanda, itu buah daripada khasyah. Kemudian wal i'radu anid dunya. Nah, ini seterusnya nih buah daripada khasyah. Kalaziman daripada orang nang beisian takut. Jadi tadi kita ulang tadi itulah al-wuqufu ala hududillah, itu satu. Kemudian nang kedua wa mulazamatu ta'atih. Kemudian nang ketiga al-wusuqu bih, percaya kepada Allah. Kemudian nang keempat wal i'radu anid dunya, berpaling daripada dunia. Kenapa? Karena Allah memang melarang. Itu model musuhnya Allah Ta'ala, dunia tah. Amunnya kita menghadap dunia, berarti kita membelakangi lawan Allah. Amunnya kita membelakangi lawan Allah, berarti lain kalakuan orang nang takutan. Amunnya urang takutan kita mahadap Allah Ta'ala aja, napa nang ujar Allah. Nah, musti nang kita cari itu nang berada di sisi Allah. Nang kita cari adalah napa nang disuruh oleh Allah, yaitu apa-apa nang berada di sisi Allah. Wa ma indallah khairun wa abqa. Ini nang dicari. Wa an talibiha. Dan otomatis kita pun menjauh daripada para penuntut, para penuntut dunia. Jadi lawan dunianya kada beparak, lawan panuntut-panuntutnya pun kada beparak jua. Nya ada jua, aku kada bacari dunia, cuma aku paraki nang mancari supaya inya mambari lawan aku, kada. Nah, karena urangnya sibuk lawan mendekati dengan Allah kekasihnya tadi. Wat taqlilu minha. Nah, tapi kita kan di dunia kada kawa kada, nah bujur aja, tetapi tanda kada cinta wat taqlil minha. Sadikit aja, saparlunya aja nang diambil, sisanya pang amunnya takana ada sisanya banyak dikirim ke akhirat aja. An banyak dibagi-bagi aja, tafriqul maujud, tarkul mafqud, wa tafriqul maujud. Nang ada dibagi-bagi, nang kadada kada usah disasahi. Wa mujanabatu abwabi arbabiha, menjauhi pintu-pintu pamilik-pamilik dunia. Nah, kada mau umpat bakajal-kajal, baantre untuk mandapatakan di pintu-pintu urang nang baisian dunia, mahandak jua ngarannya. Sibuk kita dengan urusan kita sendiri. Kaya itu tuh nang bujur tadi tuh, yaitu napa urusan kita mahadap lawan Allah. An berusaha mendekatkan diri kepada Allah, berusaha mencari karidhaan Allah. Ini kalau kita bapandir lawan Allah tah. Nah, amunnya handak kita turunakan, ya lawan Rasulullah, baparak lawan Rasulullah, mendekatkan diri lawan Rasulullah, mencari syafaatnya Rasulullah, mencari barakatnya Rasulullah, ya nah, iya aja tak. Wan nasihatu lil khalqi. Bernasihat bagi hamba-hamba Allah. Lil khalqi itu li khalqillah. Nah, urang nang takutan lawan Allah, nah, otomatis inya pun sayang kepada hamba-hamba Allah, memberi nasihat. Nah, nasihat itu bisa aja lawan lidah, lawan muntung berupa papadah, tetapi bisa aja berupa doa bagi nang kada kawa. Dan karena nasihat secara umum itu itulah arti nasihat secara umum menghendaki kebaikan. Nah, cuma kadang-kadang kita nih kita persempit arti nasihat. Arti nasihat tuh memberi nasihat, mamadahi bahasa kita. Padahal mamadahi itu cuma bagian kecil daripada nasihat. Membantu lawan harta itu nasihat. Mendoaakan itu nasihat. Nah, itu karena artinya menghendaki kebaikan kaya apa supaya orang baik. Wa husnul khuluqi ma'ahum. Baik perangai beserta dengan mereka. Amunnya handak kita ulah dua buting lah, husnul khuluq tuh diulah dua buting. Napa garang husnul khuluq? Nah, diulah dua buting. Nomor satu pamurah, nomor dua tidak pemarah. Lah kaya itu bila ada kata-kata husnul khuluq tuh. Napa garang arti husnul khuluq? Pertama pamurah, nang kadua tidak pemarah. Wat tawadhu, kita merendahkan diri. Dan karena kaya itulah kalakuan hamba, kaya itulah kalakuan orang nang takutan lawan Allah. Dan adapun sombong itu bukan kalakuan hamba Allah, itu orang nang mangira dirinya kaya Tuhan jua. Dan orang nang kada tahu diri. Nah, jadi kada mungkin orang nang takutan lawan Allah bersifat sombong. Orang nang takutan lawan Allah itu karena inya sadar dirinya hamba dan inya akan bersifat dengan sifat hamba. Napa sifat hamba? Merendahkan diri. Wa mujalasatul fuqara. Nah, ini salah satu nang penting jua nah. Supaya kita bujurakan jua nih lah, nang sabuting-sabuting nang ini tadi nah kita perhatiakan supaya kita napa kita usahaakan untuk diterapkan di dalam diri kita, untuk dipakai, disantak di awak kita sabuting-sabuting ini nah. Supaya mambujurakan tadi sekaligus sifat takut di dalam hati kita. Tanda-tanda takut ini supaya kita usahaakan. Supaya harapan kita tadi bujur-bujur kita menjadi takutan bujur di sisi Allah, dianggap urang nang takutan bujur di sisi Allah. Dan salah satunya nih adalah wa mujalasatul fuqara. Katuju bakawan lawan urang fakir miskin. Kaya itulah sifat hamba. Jangan sampai kita merasa kada pantas bagaul lawan urang miskin. Kada pantas urang miskin baparak lawan kita. Itu adalah bagian daripada kasombongan. Dan itu kada pantas dilakukan oleh seorang hamba. Urang nang beilmu, urang nang beilmu tadi nang kaya banih tadi itu makin randah, makin randah. Maka inya paling merasa cucuk itu bukan lawan urang-urang nang sugih-sugih, bukan urang nang bapangkat-pangkat, bukan urang nang hebat-hebat, bukan urang nang besar-besar. Urang nang bujur-bujur bailmu itu marasa dirinya itu cocoknya itu adalah lawan urang-urang nang randah, lawan urang-urang nang hina. Itulah nang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apalagi ulama-ulama nang mangira mangaku dirinya sebagai pawaris daripada para nabi, warasatul anbiya. Itu musti kaya itu seharusnya, musti katuju bakawan lawan para fakir miskin. Dan karena sabujurnya mereka itulah urang-urang nang disayangi Allah. Supaya kita sadari ini nah, supaya kita katahui. Bukan berarti mamadahakan urang sugih, urang bapangkat kada disayangi Allah, kada. Tetapi nampak banar kasih sayang Allah, rahmat Allah Ta'ala itu di dalam diri para fakir miskin, para duafa ngarannya. Nah, di situ dirasaakan mereka ini napa ngarannya, urang-urang nang kadang-kadang hatinya itu sedih, hatinya itu sakit, han, penuh dengan kakurangan, penuh dengan ujian, cubaan, bala di dalam kehidupan. Nah, tetapi pada saat nang sama itu ujar Allah di dalam sebuah hadis qudsi, "Ana indal munkasirati qulubuhum." Aku itu berada di dekat urang-urang nang pecah hatinya. Nah, itu para fakir miskin itu lebih berhak untuk disebut munkasirah qulubuhum. Dan ada sabuting jua nih lah nang penting disadari oleh urang-urang sugih dan urang-urang nang bapangkat dan urang-urang nang sukses, urang-urang nang mulia di dunia, bahwa kesuksesannya, keberhasilannya, kekayaannya, kemajuan karirnya itu adalah berkah daripada fakir miskin dan orang-orang lemah. Dan itu supaya inya mengetahui, supaya kita sadar, supaya jangan lupa diri, supaya jangan sampai kita menjadi orang nang sombong. Ulun pernah baharilah zaman mangaji di Sakumpul kaya itu, telah waktu itu ada pengajian pagi. Pengajian pagi itu mungkin sekitar jam 9, jam 10. Itu ujar guru kaya itu telah, ketika sidin datang kami dudukan sudah kaya itu di langgar, di musala Raudhah itu. Aku takalap tadi, jar sidin, kaya itu kata-kata sidin kurang lebih itulah. Dan aku tamimpi Rasulullah, karena guru tu kada kaitungan lagi kalau tamimpi Rasulullah tu bulang satiap guring kira-kira, tah kaya itu kada kawa lagi maitung. Kena satumat-satumat bakisah sidin. Lalu di sini ada nang handak aku sampaiakan kali ini daripada Rasulullah tadi tah, yaitu sebuah hadis sidin nang penting untuk kita perhatiakan bunyinya. Sebenarnya itu ada hadisnya tuh di dalam kitab-kitab hadis tuh ada. Cuma disuruh oleh Rasulullah supaya diingat-ingatakan pulang lawan kita tuh napa nang pernah disampaikan sidin. Napa waktu itu tuh? Innama turzaquna wa tunsaruna bidu'afaikum. Nah, itu hadisnya tak. Itu pengajian hari Sabtu bahari itulah, ulun ingat itu pengajian hari Sabtu itu bagilir. Kena Sabtu ini buhan Kandangan, Sabtu ini kena buhan Barabai, Sabtu ini buhan Amuntai, itu Sabtu ini buhan Nagara. Itu digilirakan sidin tah. Nah, ada ulun karena kebetulan di Sakumpul badiam, jadi setiap Sabtu umpat tarus, kada parduli giliran Kandangan umpat, giliran Barabai. Nah, itu salah satunya ada tah. Cuma ulun kada ingat waktu itu antah giliran siapa. Cuma ulun ingat banar itu berkesan kaya itu tadi tuh. Iilah, kadang-kadang kita kada sadar. Bahkan kita pertama mungkin kada paham, kita kada mengerti. Barataan orang nih berdoa minta kebaikan lawan Allah, barataan orang handak nyaman, berdoa barataan. Tatapi sebahagian kecil nang diberi Allah kanyamanan di dunia. Barataan berdoa supaya dimudahkan rezeki. Barataan berdoa supaya dikabulkan hajat. Barataan berdoa supaya dimudahkan segala urusan. Tatapi kanapa maka nang dikabulkan Allah cuma sadikit? Nah, Allah menghendaki diberi sadikit supaya nang sadikit ini memperhatiakan nang lain. Ikam ini nah jadi dikabulakan ini berkat doa barataan tadi, cuma dikabulakan Allah ka sini supaya nang ini kena membagi-bagi ka lain. Innama turzaqun, hanya saja kalian diberi rezeki. Wa tunsarun, ditolongi oleh Allah sehingga kalian sukses. Di bidang apa aja, urusan rezekinya lancar, jabatan pangkatnya dapat. Napa lagi, usahanya lancar, dimudahkan oleh Allah, sukses, karirnya naik tarus, meningkat tarus. Itu kadanya nang usaha kita, doa kita saurangan aja tu pang, itu berkat doa barataan, tapi dijurung Allah lawan kita supaya kita kena babagi-bagi lawan nang lain. Jakanya modelnya datang 10 meminta kepada seorang raja, "Wahai raja, kami minta." Tetapi dijurungnya raja saikung aja, cuma raja memberi 10 bungkus. Cuma karena ini kada tahu diri, dikiranya ini raja memberi aku kasapuluhnya. Kada kaitu, jar raja, aku manjurungkan ikam, ikam kena bagi-bagi lawan kawan supaya dapat barataan. Itu sederhananya tuh kaitu. Kan jadi gasan apa kita tadi bakawan fakir miskin tadi, supaya babagi-bagi. Kan minimal amunnya ada nang dibagi tadi, dibagilah sudah, karena di dalam wa fi amwalihim haqqum ma'lum lis-saili wal mahrum. Katahuilah di dalam harta engkau nang banyak itu ada hak. Hak nang tertentu bagi urang nang baucap maminta dan bagi urang nang kada baucap maminta. Manusia ni fakir miskin ni ada dua macam, ada nang purun inya baucap, karena kada tahan lagi sudah kakurangannya lalu bapadah, ada nang kada purun baucap, inya basunyian aja, cuma hal ihwalnya itu kalihatan aja bahwa inya kakurangan. Makan aja kada bakacukupan, biaya nang lain-lain makinnya. Jadi kita tinggal balilihat aja, itulah gunanya kita diberi Allah mata, diberi Allah talinga, mata gasan balilihat, talinga gasan badadangar, batis gasan bajalan, tangan gasan mancalokakan duit di kantong. Nah, kaitu tuh. Wa fi amwalihim haqqun lis-saili wal mahrum. Nah, jadi gasan apa tadi kita berkah di situ. Jadi memang jangan sampai tabalik kena lalu kita langsung mahinaakan. Inya ikam ne ngalih ai kada bapandidikan, macam-macam lah mahinaakan, lalu jadi susah, lalu saurang rasa kada kaya itu. Di akhirat kena boleh jadi mereka itulah nang akan menolongi kita, memberi syafaat kita. Urang-urang miskin, ujar Nabi, itu masuk surga tadahulu daripada urang-urang sugih, di dalam satu riwayat 40 tahun. Bahkan ada di dalam riwayat nang lain 500 tahun. Kan boleh jadi kaina berkat merekalah kita dapat syafaat. Mereka itu kesimpulannya tadi urang-urang susah itu kekasih-kekasih Allah. Jangan dianggap sebagai urang rendahan di dalam masyarakat. Di antara doa Nabi itu salah satunya ada wa hubbal masakin. Ya Allah, berikanlah kepada aku cinta kepada fakir miskin. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Itu disebutkan di dalam Maulid Al-Habsyi lah. Kalakuan Rasulullah kayak itu. Pernah para budak. Para budak tuh lebih daripada fakir miskin, dudukan di tanah lagi makan. Nabi pun duduk jua di situ umpat makan sapiring, satalam, saciper bersama-sama para budak tuh. Sampai ada seseorang perempuan nang menagur lah Nabi, "Kanapa pian Nabi maka duduk kaitu, itu para budak kaitu?" Napa jawaban Nabi? "Ana abdun akulu kal abdi." Aku ini hamba, jar Nabi, maka aku makan sebagaimana hamba-hamba nang lain. Ya nang duduk di talapak batis, tak sabalah batisnya diangkat oleh Nabi itu. Nah, itu tuh duduk cara makan Nabi itu. Itu ketika napa? Ketika Nabi duduk bersama para budak. Nah, jadi ini penting jua nih pulang. Supaya napa? Supaya kaina kita manolongi. Salah satu pertolongan nang paling penting lah, pertolongan nang paling penting diberikan kepada fuqara, para masakin itu adalah it'amut ta'am. Lah itu aja. Jadi napa garang nang paling bagus nih kita lakukan kepada para fakir miskin? Bari makani. Itu aja sudah. Bari makani. Kaya apa aja amun diulahakan gawian misalnya aja toh, diberi pakarjaan, diberi napa misalnya alat-alat supaya inya kaina baisian usaha saurang supaya inya ampih fakir miskin. Ya boleh-boleh aja. Cuma pelajarannya bukan itu nang utama. Nang utama tadi napa, sakadar bari makani. Tapi inya kaina habis dikonsumsi, inya kada mau sugih-sugih, biar. Inya masalah sugih kada sugih tu sabujurannya tu urusan Allah Ta'ala, itu kaina sabarapa rajakinya. Cuma kita ini sesuai panduan aja. Paling banyak ajaran di dalam Al-Quran dan di dalam hadis Nabi adalah memberi makan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kakaya itu tah. Dibiasakan memberi makan fakir miskin. Ya boleh aja berusaha tuh, cuma jangan terlalu dipaksaakan. Boleh kita berusaha supaya mengangkat mereka daripada kemiskinan. Itu ya sakadar usaha. Nah, tetapi kita harus sadar bahwa ketika Allah belum mahandaki lagi mahilangakan fakir miskin, itu ada hikmahnya. Kaya itu tah. Karena memang mungkin ada masanya, karena di akhir zaman itu fakir miskin itu kadada lagi, barataan sugih. Nah, tetapi itu malah nang ditakutkan oleh Rasulullah. Di antaranya kena sampai ada kisah kadada lagi kita handak bazakat, kadada nang hakun lagi manarimanya, kan kasulitan jua tah. La akhafu alaikumul faqr. Aku kada takutan, jar Nabi, ikam fakir miskin, aku kada takutan. Walakin akhafu ayyubsata lakumud dunya. Nang aku takutkan malah kena dibuka dunia. Fatanafasu fiha kama tanafasa man kana qablakum, kama tanafasa man kana qablakum. Fatuhlikuna, fatahlakuna kama halaku, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nang aku takutkan itu dunia dibukaakan oleh Allah, dimudah, lalu barataan sugihan, lalu kalian berlomba-lomba mencari dunia, lalu kada ingat lagi lawan akhirat, lalu binasa sebagaimana orang-orang dahulu binasa, nauzubillah. Nah, kemudian berikutnya, ini kada ingat lagi nomor berapakah sudah nih lah, tanda-tanda orang takut. Pertama, al-wukuf ala hududillah. Nang kedua, wa mulazamatu ta'atih. Nang ketiga, wal wusuq bih. Nang keempat, wal i'rad anid dunya wa an talibiha. Kita ulah satu aja, wa taqlil minha. Padahal ini sabuting-sabuting nih lah, wa an talibiha, wa taqlil minha, wa mujanabatu abwabi arbabiha, wa nasihatu lil khalqi, wa husnul khuluqi ma'ahum, wa tawadu, wa mujalasatul fuqara. Nah, sudah 10. Wa ta'zimu awliyaillahi ta'ala. Nah, ini nang nomor 10. Wa ta'zimu awliyaillahi ta'ala. Nang terakhir ini penutup, yaitu napa? Membesarkan wali-wali Allah. Kalau di dalam karir akhirat, jadi karir ini kan ada karir dunia, ada karir agama. Karir dunia tuh macam-macam. Jaka misal orang di tantara, karirnya puncaknya itu adalah ketika inya sudah dapat bintang tiga. Nah, itu karir ngarannya. Kalau orang di pendidikan itu dapat S3 ngarannya, bahkan ada lebih lagi dapat profesor, ya kalau lah, nah itu paningginya ngarannya tuh, itu puncak. Kalau jabatan politik mungkin presiden ngarannya, macam-macam tuh, itu karir ngarannya tah. Kalau di dalam agama, ketika orang sudah sempurna melaksanakan agama, dekat dengan Allah, puncak ketinggian mereka itu disebut dengan para wali-wali Allah. Nah, jadi jaka bahasa kita napa? Wali-wali Allah itu orang nang sudah sampurna bujur melaksanakan agama. Ada kita nang kada wali ini napa? Berarti kita masih banyak lagi kakurangan. Antah di manakah kakurangan kita? Ketika taatnya sampurna, nah, ketika taatnya sudah bujur, akhlaknya sudah bujur, kaitu segala-galanya bujur. An mereka itu disebut sebenarnya istilah lain kalau di dalam Al-Quran itu disebut juga dengan siddiqin. Jadi wali-wali Allah itu adalah siddiqin. Siddiqin itu bahasa kitanya tadi orang nang sudah bujur segala-galanya, imannya sudah sampurna bujur, taatnya sudah sampurna bujur, manjauhi maksiatnya sudah sampurna bujur, hatinya sudah bersih bujur, dan seterusnya, ma'rifatnya sudah sampurna bujur, barataan bujur, ngarannya siddiq. Nah, kalau masih sabuting-sabuting aja disebut sadiq, benar. Tapi kalau sudah segala-galanya benar disebut dengan siddiq. Nah, siddiq itu adalah satu tingkat di bawah nabi-nabi. Karena kada mungkin lagi jadi nabi, jadi berarti setiap nabi pasti siddiq. Kaya itu ta. Tatapi kada setiap siddiq pasti nabi, kaya itu. Jadi puncak karir kita di dalam melaksanakan agama apabila kita kawa sampai kepada tingkatan siddiq. Kaya itu. Nah, berjuang, tatapi bukan berarti urang nang kada sampai kepada siddiq, kada sampurna, bukan berarti kada sukses. Sukses jua, cuma masing-masing tingkatan. An jaka kaya urang di tantara tadi tuh, kada barataan mesti harus jenderal bintang tiga, ada nang sampai bintang dua pansiun, ada nang bintang satu aja pansiun. Nah, bahkan ada nang kada sampai dapat bintang, dapat melati banar haja, ada dapat palang banar haja, macam-macam lah. Kan, tapi paling kada kita tahu dan terus kita berusaha, berusaha. Makanya di dalam Al-Quran ada di bawah siddiq ngarannya syuhada, di bawah syuhada ada ngarannya salihin, minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin. Nah, sebagaimana tadi di dalam, misalnya aja di dalam tantara, amunnya ada jenderal, nah, musti barataan kita nang di bawah ini musti hormat, kita harus tahu diri, mereka adalah atasan kita. Nah, kaya itulah jua tuh di dalam bidang pendidikan, kalau sudah profesor nang datang, barataan menghormati. Apalagi saurang S1, nang S2 menghormati nang S3, apalagi kita nang masih belum kuliah lagi. Nah, itu musti kita hormat lawan profesor kita. Nah, kaya itulah di dalam jabatan jua, nang ngaran bupati, camat, ketika ada presiden, barataan menghormati lawan presidennya. Nah, kaya itulah di dalam agama, orang-orang nang bujur, beilmu, berpengetahuan, pasti hormat kepada para wali-wali Allah. Nah, kaya itu kesimpulannya tuh, wa ta'zimu auliyaillah. Nah, adapun ini ada orang napa ngarannya, ada ujar alim. Tetapi malah melawan lawan wali-wali Allah, memusuhi lawan wali-wali Allah. Berarti kada bujur alimnya. Seharusnya tahu diri lah, saurang kada wali, lalu lawan wali memusuhi. Bapadah alim jua seharusnya tahu bahwa saurang hanyar ilmu, urang sudah ilmu diamalakan pulang, sampurna ilmunya, sampurna maamalakan, sagala-galanya sampurna. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Itu di antara cirinya disebutkan itu, kalau guru bahari itu menyebutkan alladzina amanu wa kanu yattaqun, imannya sampurna, sudah takwanya sampurna, baru mereka mendapat titel wali Allah. Ada saurang belum sampurna, ilmunya kada sampurna, otomatis imannya belum sampurna, takwanya belum sampurna, lalu wani melawanlah lawan nang sudah sampurna. Makanya bahayanya ganal banar nah. Urang nang saurang, misal nih, maaf nih lah, jauh banar lagi, wani malawan jenderal, saurang hanyar sadikit pangkatnya tuh, randah banar, lalu malawan jenderal, napa habar kira-kira nah? Ya disariki urang, dihukum urang. Itulah nang man ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Barang siapa memusuhi waliku, ujar Allah Ta'ala, maka aku umumkan berperang dengan orang itu. Allah kena nang menghadapinya. Allah nang akan menghukumnya. Bikhilafil ilmi, bersalahan, berbeda dengan ilmu, alladzi la tusahibuhul khasyah, dengan ilmu nang tidak menyertai akan dia oleh rasa takut. Nah, bila inya kita kada umpat mengaji ilmu ini nah, ilmu tauhid nang bujur ini nah kada didalami, ilmu tasawuf ini kada didalami, maka hasilnya adalah kada batambah takutan lawan Allah. Ngalih ta manimbulakan takutan nang bujur-bujur takutan. Cirinya, nah, pulang nang urang balum takutan lawan Allah walau banyak baisian ilmu. Napa tandanya? Fa innahu yakunu ma'ahu raghbatu fid dunya. maka adalah besertanya itu masih nang terasa masih gemar lawan dunia. Rami dunia lagi daripada urusan akhirat. Rami mancari dunia lagi dengan daripada urusan ibadah kepada Allah. Wa tamalluq li arbabiha, masih cari muka lagi kepada urang-urang nang baisian dunia. Nah, ini tadi kalau lawan urang sugih misalnya aja tuh katuju banar baparak, imbah lawan urang susah kada rami. Nah, bilanya urang nang pangkatnya tinggi, wah bisa banar mamuji-muji dan sebagainya, imbahnya urang rakyat jelata dipandang sebelah mata, bahkan kada memandang sebelah mata. Nah, ada sombongnya. Itu tanda tuh kada bujur lagi tah. Lain lawan kalakuan Rasulullah. Wa sarful himmati liktisabiha, dan mengarahkan segenap perhatian 100% hati tah gasan liktisabiha, mancari dunia. Akhirat itu paling-paling sambil-sambil banar haja, kadada istilah serius mencari akhirat tuh kadada. Kadada merasakan lagi nang ngaran mujahadah tuh, bersungguh-sungguh, bahimat mancari akhirat tuh balum merasakan lagi. Inya urang nang mujahadah, sungguh-sungguh bahimat mancari akhirat, itu dasar urang nang harus syaratnya musti zuhud lawan dunia. Kan musti zuhud lawan dunia. Musti kancang hatinya, takutan lawan Allah, cinta lawan Allah, itulah nang merasakan nang walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana tu kena hanyar dibukaakan Allah. Wal jam'u, katuju banar mangumpulakan, mambagi-bagi kuler. Nah, mangumpulakan rajin, mambagi-bagi kuler. Wal iddikhar, disimpan balaluan. Kemudian wal mubahat, bersombong-sombong, bermegah-megah. Wal istikbar, sombong. Wa tulul amal, panjang angan-angan, asa lawas saja lagi hanyar mati. Wa nisyanul akhirah, lupa lawan akhirat. Nah, ini takumpulan aja tah, nang kada baik, kada baiknya tah. Itu buah daripada ilmu jua. Cuma ilmu nang kada bermanfaat, ilmu nang kada dikawa. Bukan berarti kada boleh lah menuntut ilmu-ilmu nang lain tuh, bukan berarti kada boleh. Tetapi ilmu nang ini, nah ini sebagai ilmu nafi ini penetral. Nah, untuk membaiki, membuangi efek-efek samping nang kada baik tadi daripada ilmu-ilmu, itu adalah ilmu tauhid, ilmu tasawuf ini. Nah, lalu akhirnya ketika kita beisian ilmu tauhid, ilmu tasawuf, sebenarnya ilmu-ilmu nang lain itu akan jadi bagus saja karena di dalam ilmu-ilmu itu ada manfaatnya, ada kebaikannya. Nah, tetapi ketika kada disertai dengan ilmu nang bermanfaat bujur ini, maka pahabisannya efek sampingnya itu nang timbul. Sombong tadi, lalu keinginan dunia. Sempit jadinya, pendek jadinya. Sebatas dunia nih banar aja pengetahuan kita, dzalika mablaghuhum minal ilm. Batasan mereka daripada ilmu itu adalah dunia banar aja. Fa innal alim, maka sesungguhnya orang alim, idza ahabbad dunya, apabila cinta lawan dunia, wa ahlaha, cinta kepada ahli dunia, wa jama'a minha, lalu mengumpulkan dari dunia, fauqal kifayati, labih daripada sakadar kacukupan inya nang sederhana, yaghfulu anil akhirah, biasanya inya akan lengah, lupa daripada akhirat. Nah, maka bila sudah lupa lawan akhirat tuh ya tinggal angan-angan aja lagi, mangira dirinya mulia di sisi Allah. Nah, lalu walau sibuk lawan dunia dikiranya mulia. Nah, cukup dengan dianggap sebagai orang alim tadi. Padahal, nah, kada kaya itu kalakuan orang nang bujur-bujur alim. Wa an taatillah biqadri dzalik. Dan akan melengahkan dia daripada taat kepada Allah sekadar itu, sekadar berapa tadi, sekadar berapa cintanya lawan dunia. Semakin besar cintanya, semakin kurang urusan akhiratnya, semakin kurang taatnya kepada Allah. Nah, jadi amunnya napa ngarannya, amunnya pandir ilmu lancar banar, tapi kalau sudah urusan amal ibadah, nah, maka sunyi. Nah, karena inya kada paibadat tadi, nah, kada tertarik. Habis, summa dzakara ibaratan ukhra min ma'na ma taqaddama faqal, kemudian menyebutkan beliau Kemudian menyebutkan beliau daripada dengan ibarat nang lain, ungkapan nang lain daripada makna nang terdahulu, maka berkata, al ilmu in qaranathul khasyatu falaka. Ilmu apabila disertai, menyertai akan dia oleh rasa takut, falaka, maka bagi engkau manfaatuhu fid dunya wal akhirah. Maka kita akan mendapatkan manfaat daripada ilmu ini mulai di dunia sampai ke akhirat. Dan kita akan dimuliakan oleh Allah. Dimuliakan oleh Allah di dunia dan di akhirat apabila kita baisian ilmu nang ini. Nah, jadi bukan hanya sakadar di dunia aja. Nya bilanya Allah nang mamuliaakan, kaitulah, bila Allah tu nang mamuliaakan, itu kadada nang kawa mahinaakannya. Bila Allah nang maangkat, kadada nang kawa manjatuhkannya. Bila Allah nang maninggiakan, kadada nang kawa marandahakannya, biar ada urang nang benci, berusaha merendahkan, menghancurkan, dan sebagainya. Nya sudah angkatan Allah Ta'ala pang. Nah, kaya itu tuh. Nang dimuliakan Allah tu nang yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma. Nang ilmu nang bujur-bujur ini. Mulai di dunia sudah, coba kita lihat ulama-ulama nang bujur tadi tu, nang takutan lawan Allah, nang dasar akhirat nang dicari napa, mulai di dunia sudah dimuliakan Allah sampai kaina sidin maninggal, dan sampai kaina di akhirat. Jadi itulah nang kita cari. Jadi penting banar, kesimpulannya aja kaya itu tuh lah, penting banar cari nih ilmu nang bermanfaat ini, jangan sampai luput di antara ilmu-ilmu nang lain. Bahkan dengan adanya ilmu nang bermanfaat ini, maka ilmu-ilmu nang lain itu akan dapat jua manfaat-manfaatnya. Wa illa fa'alaika, maka amunnya kita nih sebanyak apapun baisian ilmu, tapi ilmu nang menambah takutan ini kada baisian, maka seluruh ilmu itu akan menjadi alat siksaan banar haja lawan kita. Wa illa fa'alaika madarratuhu fihima, maka atas engkaulah bahaya daripada ilmu itu di dalam kaduanya, di dunia dan di akhirat. Nah, di dunia aja sudah kita dirugiakan dengan ilmu kita, itu menjadi napa ngarannya, menjadi siksaan aja, menjadi bala bagi kita, di akhirat pun kaitu jua. Qala Sufyan Ats-Tsauri, berkata Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Innama yuta'allamul ilmu," hanya saja dipelajari ilmu itu, "liyuttaqa bihillahu," supaya ditakuti dengan dia akan Allah. Jadi sebenarnya kita mengaji ini gasan apa? Supaya bujur takwa kepada Allah. Wa innama fadlul ilmi ala ghairih, hanya saja, atau fuddila al ilmu ala ghairih, hanya saja dilebihkan ilmu atas nang lain, li'annahu yuttaqallahu bihi, karena ditakuti Allah dengan dia. Fa in ikhtalla hadzal maqsadu, maka apabila hilang, kosong tujuan ini, wa fasadat niyatu talibihi, dan hilang, rusak niat penuntutnya. Nah, di sini penting nih lah. Makanya salah satunya jua bujurakan niat kita di dalam menuntut ilmu. Nah, bahwa kita napa, menuntut ilmu napa, supaya kita bujur kena menjadi orang nang takutan lawan Allah, supaya kita menjadi orang nang takwa kepada Allah. Nah, apabila inya sudah rusak niatnya, kada bujur, nang kaya apa contohnya kada bujur? Bi anistasy'ara bihi tawassul, yaitu bahwa dia merasaakan dengan ilmu itu at-tawassulu ila manalin dunyawiyin. Dia tujuannya menuntut ilmu itu adalah gasan mencapai kepada sesuatu nang didapat daripada dunia, min malin au jahin, daripada harta ataupun pangkat jabatan. Faqad batala ajruh, maka hilanglah sudah pahalanya. Wa habata amaluh, jatuhlah amalnya, wa khasira khusranan mubina, dan rugilah dia dengan kerugian nang nyata. Qala ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Man kana yuridu harsal akhirah." Barang siapa menghendaki, di sini niat. Jadi kita, nah, ini nang penting jua kita tekankan. Ilmunya bujur. Nah, kaya itu dulu talah, ilmunya bujur, tauhid, tasawuf. Bahkan nang ianya tauhid, fikih, tasawuf. Kaya itu talah, tauhid, fikih, tasawuf. Ini nang utama kita tuntut. Ilmunya bujur dahulu. Kemudian tauhidnya bujur pulang, fikihnya bujur, tasawufnya bujur. Cari gurunya nang bujur, saraba bujur aja nih lah. Bujurakan niat kita jua pulang. Nah, ini. Nah, jadi supaya sagala-galanya bujur nih. Nya kadang-kadang tadi ilmunya sudah tasalah. Nang kada fardu ain itu malah nang diutamaakan, salah. Kadang-kadang ilmunya bujur aja, cuma mancarinya lawan nang kada ahlinya. Contohnya bisa mengaji tasawuf jua, sekalinya malah betamat sambahyang. Sasat ngarannya gurunya tah. Atau kada ahlus sunnah wal jamaah. Atau bujur aja sudah, kitabnya bujur, gurunya bujur, ilmunya bujur, cuman niat saurang kada bujur, niat saurang sakadar handak mencari dunia banar aja. Nah, jadi musti bujur sagala-galanya. Nah, itulah nang disebut man kana yuridu harsal akhirah. Apabila kita niat bujur, nazid lahu fi harsih, itu akan ditambah-tambah Allah di dalam perniagaan apa, di dalam perbandang, napa ngarannya, pahumaan kita, perkebunan kita. Kita nih mancari perkebunan akhirat, maka ditambah Allah. An maksudnya jaka bisa batanam sabiji aja jadinya berapa ratus biji. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih. Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha. Tetapi kalau nang dikahandaki ke dunia, kami beri sebahagian kecil daripada dunia. Wa ma lahu fil akhirati min nasib. Di akhirat kada kami beri napa-apa, ujar Allah. Itu ruginya. An bilanya niat kita kada bujur. Al-ayah maksudnya selesaikan ayatnya. Nah, iya tadi sambungannya, "Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih, wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib." Intaha, selesai. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala sakit wabah yang sedang terjadi, virus corona, termasuk banjir lah nang pina mulai banyak nih, segera dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara kita nang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah, kita berataan mudahan diselamatkan Allah, dipelihara oleh Allah daripada segala bahaya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita nang meninggal dunia diampuni oleh Allah dosa-dosanya. Ini terutama nang meninggal hari ini, inilah nang viral ini, Syekh Ali Jabir. Mudah-mudahan amal ibadah beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kesalahan beliau diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Demikian juga saudara-saudara kita nang meninggal nang lainnya. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna, wa la tadhhib bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri wa fi jami'it ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah, sirril Fatihah, karamatil Fatihah, farij al-hammi, kasyifal gham, ya man li ibadihi yaghfiru yarham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jur wal zulma wal fitan wal fahsya wal munkarat wal syufal mukhtalifat wal syadaid wal mihan, ma zahara minha wa ma batan, wa su'al khatimah an baladina hadha khassah, an baladil muslimin jami'an ammah, bi rahmatika ya arhamar rahimin, irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, masyaallah.